Hi guys. Temu baru enggau aku ba channel Apai Brenhigan. Uh, baka ke malam tu, eh malam sebedau keputusan uh, pertandingan nama tu uh, pemutus pekit kumang online Ali Biju. Saya tu kena ke hari 6. Jadi pagi lah keputusan tu akan digaga. So aku ka ngaga prediction enggau kita review video siko-siko sida ya, kita reaction. Okay, tu first video reaction dari aku. So kita layan guys, kita meda terubah kita tu meda Josephine Jalawat anak Jam Jimmy ari Kuching. Mana eh? Ya muai ai tuak dulu. Oh, lepannya cukup kreatif. Version version baru, version baru. Asal aku ari menua Tamil Selangau, diatu aku diau di menua Kuching. Enggau peluang ke bisi Ngena tu, baju aku kuak ngarap kumbuk semua kitai yang lebuh baka digaga sama baru. ngemansangka adat enggau main asal kitai dalam arus pemansang. Orang Selangau Enggau diau peluang ba tu mega Kuching. kitai ulih ngemujurka kempen nemuai ke Sarawak nitihka rambai jaku besaup mekuhka adat enggau main asal dalam arus pemansang. Okay, kita hendak video ya. Naik mana mana macam mana kita ngambil view natural. Oh, lawa baju hari hari tu nya nya nama tu. Hari kita kenal orang ada tikai bemban. Hari bemban. Besai tinggi umur foto. Tebing sungai ya. Lawa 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 bajet wai. Tapi bajet dia kena ini kan. Cute cute ya, cute. Burak cukup pemburak. Selup sini ini ini. Baju itu rare lah, rare. Kainnya pun rare. Mai kurang lebih ngagai motor kita modern lah tu. Apa kucing dia itu? Lama nak kucing. Fashionable lah. Mana konsep bayar ya? My konsep fashionable. Tapi aku nak nemu jalan cerita yang begini lah. Dari sungai ke bandar, maybe ya ke my konsep Indo rumah panjai itu bukan semina orang dia buat menua pesisir tang boleh berkejaya ba tempat ti baru, tempat yang lebih besar lagi ba bandar. Kira berkenyak lah mesej ke lebih itu pada aku. Ingat ya. Mana mai tergelak tara. Mana jari ya? Ngajak. Burak cukup murah, lain mantap. Okey. Aku rasa iya akan bulih sagu ati aja lah. Terus ya. Video klip Jessica Oh, Jessica Awing. Okey. Baka nama orang orang ulu kin. Orang tunga ke Baram. Pama Awing-Awing tu. Tu pun konsep yang moden. Pemurak chukup urak. Mua comel lah comel comel kategori comel. Jessica Awing. Background yang manah, simple, pencahayaan pun cantik. Manik-manik nya kreatif lah bagi ku peda ku. Ya. Cun cun lagu suara manah. Oh okey. Mau pengawa itu. Aku suka ngagai yang tegelang nya. Warna yang cantik. Jadi yang ngaga tu ba studio. Studio seitu. Mo nganyam nganyam ke nya nganyam. Nganyam oh tanggi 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 purun. Kah iya manik. Enggau ai embun mata ikan duyung. Nyadi kedua bali nama aku ti suka wei goreng. Jako iya manah pusun jako pembuka iya. Madah kediri datai ari Logan Ikan duyung. Tinja Barang. Taun tu udah masuk taun kedua kitai nadai pulai begawai Oh, ba iya pula rumah endang. panjai. Baru Dikena baru habis aku sekula. merindang ati kita semua, Orang lugam bunut aku deka dia. main ke siti main Parau. asal Iban iya nya belikan. Aku minta Manah ampun ngupan iya enti tu Ray. sema munyi tiun aku tu legi nyelai didinga pending. Aram meh kitai Au puh. sama besaup Steady ngekunka tu. adat enggau Nya, main asal dalam senyum iya. arus pemansang. Ngepan iya tu Terima steady. meh bekikis bulu betis. Huh. Steady tu. Mai bekikis bulu betis. Nya ya. Huh, main sape. Nya ya, steady. Bah, ni deh. Kota Jawa la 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 la. Aku kena ingat ku. Boleh tahan? Nya ya. Kota Jawa. Ya Allah aku kasih bulih penemu Kicau bulan 1005. Lama nama lagu tu. Lama nak on tu pun. Tahan komen dia tu. Mu main sape. Arap tai pucuk-pucuk aku. Sendiri komen tu. Amai happy happy happy. Enda terlalu terlalu nama kitai uhh traditional modern contemporary ku orang. Contemporary betul alright just nice. So kita meda uhh peserta iya nya. Siku agi iya nya Claudia Seti anak Lim Sagoh. Nyadi aku tu meh endu Claudia Seti penatai ari Orang Seratok tu. Seratok Lelanji. Kedua balik nemu indu pandai dikechunggai tunjuk jari, lansik dijemurik Oh sigi mata baka tisi, jaku orang rawang Seratok dilempuang tu kandang baru orang ati, Seratok tu. umbok gama melan-melan baka bulan mandang pegari. Aku Agi rasa ga aku Jessica ditulung orang tadi lulung, diinang kumang bulih indu sagu tampun ati ja. puji. Endang meruan Enda nguan ai bulih jayau kumang penguji tu. ati sida bujang Tu. berani. Dara imun tulung Jadi raja kitai Sengalang next meruan video tu ngenang. enda Claudia tu. Nya ya ooh lawa gari tu. Gaun tu ke gaun kena ra kawin tu baka gaun kena ra kawin amat. Pia. Nyawa itu manah suara iya manah. Oh, iya bisi enggau orang belajar ngaga pua kumbu tu. Nata sebarang menua tu enti nadai mimpi. Nadai tau nemu utai tu. Enda abis pun tu kereja. Bisi penti pemali iya ngaga pua kumbu tu. Uhh. Manah suara iya belagu manah. Manah suara iya betenun nya. Ku orang kelia pengawa betenun tu datai ari Gelong Batu Langkung. Nya alai sida ke indu digela keterubah iya indu kar indu takar, kedua indu puntan indu tengkebang, ketiga indu sikat indu kebat. Iya tu video iya tu nyelai ari orang ke bukai ban iya menerapkan nilai ih si pantang ba jari nya tadi pantang kena silap ku pantang pantang tu bala kelia suba kan anyin nya bintang tiga nya. Kelimpah ari nya, Jurok tenun mega digaga nitihka mimpi sekeda tukang tenun. Kai Nya bintang tiga alai, titik tiga. nyelai agi jurok tenun, besai agi reti iya. Selampai tenun tu mega siti ari rengka ngepan bansa Iban dikena maya bisi pengerami Oh, ngaga gawai. selampai bukai pua Pemanah kumbu. jurok selampai Oh, ulih okey okey dipeda okey. ba asil jari Selampai ti adu ke ditulis tu ngena tadi. burung Wah, ti pua kumbu. dikena nenun. Tu dikangau orang engkabit kena ngenan punggung. Tu sidan kena ngaga churok tenun. Tu dikangau rerakup kena ngenan ubung lalu alai nanchang engkabit. Tu jengkuan kena ngulung ubung. Tu karap kena nanggung ubung. Tu belia kena mantang. Tu belia kena ngenan. Ba penemu aku, betenun tu sigi adat enggau budaya bansa kitai Iban. Lalu pengawa betenun tu patut dikemeranka kelebih agi ngagai nembiak rebak baru. Uyut arus mansang ba suka ke semua kitai. Taja pia nyema kitai enda bepanggai ba lalau lalu asal penatai dia kitai deka ngelekaka mih sereta adat ti lenyau. Enda sempat macha. By the way very very good very good message and full of uh, padat enggau informasi lalu bisi nilai exotic, nilai sentimental value dibai komen kitai tu. Jadi aku all the best to Claudia. Prediction aku Claudia mungkin akan bulih sagu ati. Sagu ati ya prediction lah. So okay next kita meda oh tu adalah aku predict Serena nadai ulih laban lah. Lalu dalam pertandingan tu sapa ke juara nya nadai suspense bagi aku. Memang iya nemu Serena mayuh follower mayuh peminat taja pan bisi isu ari nya uhh nama isu auto like auto like. So let's go aram kitai layan. Meda meda video Serina. Serina deserve to win lah laban pekit tu ari flower kan. So kitai meda aram kitai sama meda video Serina. Okay. Right, jom layan. Pun kayu baka pun rian peda. Ya. Utai tu jabang. Sigi nadai kena selipar meh. Oh. Makeup editor okey. Nan tu mayuh touch up kena iya. Enda baka ke sehari nya lah iya ke maya pekit top 50. Amat tanggui ngena kain aja. Oh ba studio, bisi studio ida ke. Aku tu meh digela dua dibali nama digela Endu Sebai Menyalin Bungai Tutuh Tanduh Raja Gemisai. Anak bungsu antu meh ku tu datai ari ulu Belagu Selandai. Anak bungsu kamba meh ku tu datai ari Saka Marang Palai. Anak bungsu tungguk meh ku tu ke lendu leduak berumban begichuk tapang bekumbai. Nya ngasuh ati relaki tak beraie enggai makai kenang ka ambai peransang senang. Enda makai dik jara. Gastrik yo gastrik. Wang enda makai gastrik kami tu. Nama tai panduk endo kita tu. Agi biak main endo kita tu. Baru habis sekula sik ku. Nya ya nutuk dan jabang. Manduk asik tudah. Bisi api. Agi engkai ba langkau kebun kita tu. Nya ya. Saya meda nama leka main ditemu Serena. Okey, main kerumong. Sigi tabuh ari tunga kin tu. Ti tunga kami bebatang ai. Kami ngena tabuh tabuh anyut sinu ngenang slow agi. Nya iya beramban. Nadai orang nyagu ke iya tu. Sik nyagu ke manah. Mini tu ba studio ke rumah panjai. Manah amat latar belakang tu. Beramban. Ngingat ke niang ake undu ba niang Ketuai Sapat sigi terbaik tu. Ba luban tu sida iya nombor 3 suba asai ko. Diatu lama ku enda ninga ba YFM leka beramban tu. Ngelati ke nadai bini. Apo main judi. Cerita pasal orang laki main judi tai neh. Kitai bela nemu adat enggau main asal kitai Iban kurang dikerinduka kelebih agi nembiak rebak baru. Utai tu ti dikenangika kitai engkenangika kitai enggai kia ambis lengis Manah ngembuan bejako jeman. okey. Mayuh Slow nak chara telampai ti laju boleh dikena nyamai kitai didinga. mantaika adat enggau main asal kitai Iban. Saya ke ninga Setipak radio. enggau gelumbang pemansang ti majak ngerembai. Keterubah iya, Ba kitai umur ngemantaika 18 adat begitu. enggau main asal kitai Iban nengah media rama. Ulih bejaku begitu Ambika kira chunto aku baka impress. mua bup, YouTube Impress enggau ti bukai baik pengaga ngambika ati ka mensia Serina mayuh ulih meda. ulih bejaku. Nangkan ke nya, bala pemesai mega ulih ngatur pekit ti besangkut paut enggau adat sereta main asal kitai Iban. Perais ti engkeman ulih narit ati mensia mayuh enggau bepekit. Kepenudi bendar, aku. Manah nya. Ya, setuju. Tinduk pengalat pengingat alai ngangkat ka adat. Terima kasih. Actually video ya very simple lah. No, nadai entu mayuh uh, utai bukai, nadai unsur bagi aku nadai nadai unsur wow lah. Biasa aja. Uh, baka utai ke enda kala peda aku deh uh, ngelama tu. Ti baka baka enggau Claudia tadi aku enda kala meda orang nenun kain. Aku rasa memang Serina akan menang lah akan juara nadai orang ulih ngelaban iya. So nadai surprise sapa ka juara ba pekit tu memang Serina akan menang lah sigi iya empu. Tu tu orang ngachau aku. Aku benung review utai datai siku tu. Ngabah. So kita meda Emily, Emily. Okey, Emily. Woo! Emily tu penakan saya ku, penakan Iban, Iban putih. So let's go for Emily video. Uh, tusan. Oh. Ada lagi kuda tusan tu. Ada isi lagi ya. Ada isi, ada isi lagi ya bekenyok. Oh. Okey. Nama reti iya bagi aku nyadi anak Iban? Videografi lawa tu. Iya ngambi maya. Nama reti iya bagi aku nyadi wakil kena bansa kitai? Nama kebuah iya penting Oh, iya, bagi iya aku ngaga charity. rebak baru diatu ngemai adat enggau main asal kitai Tu dalam baka arus pigeon pemansang? iya ngaga tu baka Aku berasai temegah ati uh, pengawa-pengawa laban ti digaga bepeluang Ratu ngerandang Cantik sekeda pekit bala ti udah nengkebang baka lalu begaga pengerapan asal kitai kena meretika pemujur Miss sida iya Universe ngetan utai bukai lah pekit-pekit bukai. Roy, aku kan nanya. Dunya diatu kai makin Tukang maju, utai pengaya ke tu ngepan ulih ke Iban. dibeli kitai online. Nyadi ku ka nemu nama kebuah nuan agi Iya ka interview orang. megai pengawa beketu agi ka Interview belajar orang ngaga ih utai kata beketu. pending tu. Laban sebenar nya aku tu nentu nemu endang ngaga tetu. Dalam nya pan aku belajar sekali alu ngaga. Manah ti ngaga Roy tu iya ngaga ngaga ngepan lah. Datin Melia Gelen sapa tu nih. Enda kala ku nemu. Datin. Uh, tu ngalah ke tu. Norazita Sulaiman. Ka bini beho kaban aku tu. Sini orang Sibu tu. Kedai iya ba Jet Merah Sibu dia. Tu Bita. Nan tu dinga. Uff. Nya nya manah matai gaga petara bajik. Mu ajik nang Emily nombor satu lah. Ba pekit saja. Tang bajik dalam ati ku. Sina indai niga. Alah tarik pending yu. Tapi lancar ba jaku Iban manah. Manah jaku. Nadai bisi bunyi seling-seling orang putih ho. Thank you Emily laban dek proud enggau identiti kitai Iban walaupun ya penakan-penakan pun mayuh agi dek. Mayuh agi orang Iban empu kadang-kadang enda terus baka iya bejaku ka. Emm. Oh, nya tadi ngaga iya. Kreatif. Ya, betul. Enti kita ulih ngemeranka pekayan ngepan asal sereta nemu mereti sejarah tiap iti lambar, belajarka chara ngaga. Enggau landik nengkebang awakka utai nya tau dikena dalam pekayan kitai besehari-sehari. Nya tau ngasuh kitai lebih agi gaga sereta temegah ati. Lalu pia mega aku pechaya, nya meh chara kitai ulih besama-sama besaup mekuhka adat enggau main asal dalam arus Pandai iya bejako ah. Laban enti enda diatu, Lanchar. kemaya agi? Enti ukai kitai, sapa agi? Nya aja ari Senyum pun aku. manah maya Emily bejako. Elizabeth Beard, Deserve ari lah, deserve. Kediri. Deserve. Maybe dalam top 3, top 3 tapi enda nemu. Boleh lah Emily menang. So we wait and see lah. Video tu cukup menarik lah bagi aku. Very modern lalu potensi Emily tu bukan semina ba Sarawak aja tang iya ulih pergi ngagai international eh ko orang ya. Kreatif, very kreatif. Very improve, ya yeah, improve pula. Aduh, aduh. Aku sangat-sangat suka enggau video tu laban muka minda, muka pikir, muka runding. So Emily, all the best to you. Good luck. So next uh, kita meda pekit wakil ari Simanggang. Vanessa Lee. Okay. Tu my favorite contestant juga. Laban aku asal ari menua Simanggang. Engkelili Simanggang actually. Nya iya manah tabuh tu. Sigi tabuh tunga kin tu. Nya gendang nya. Haa. Manah ngepan iya tu re warna chelum. Enda kala ku meda orang ngepan warna chelum ku tu. Manah meh senyum. Ngaja atas tawak permukaan iya chukup manah. Landik. Family penakan Iban Cina saya. Oh, nama ngaga itu neh. Oh, ngaga penyaram, okay? Oh, ruti ruti penganan. Alright, ngaga ruti penganan. Ya. Oh, nganyam tikai. Pencahayaan video tu manah, prop manah. Nampak profesional. Nampak profesional. Amak tu. Hmm. Ya. Jarak batu gula. Anang lah. Kolesterol. Eh, kolesterol. Macam mana? Enda benih sali. Nya ya Iban Cina. 3 agi biak amat tu. Kena mega pasal yu yu. Orang Sri Aman yu. Sapa orang Sri Aman ba channel ku tu. Tekan like, tekan like. Like, comment, share. Orang Sri Aman, orang Sri Aman. Selesai ku bisi numur meni sali tu. Laban ku meda ba page Iban Troll mayuh penyukung iya. I'm the one of it lah. Aku pun nyukung. Uh, rajai kaki iya nya. Ini mende terap. Ini mende terap tadi Vanessa. Nya ya, manah manah aja deh. Manah tuchum. Tuchum chukup manah. Kening tinggi. Ngepan chukup double bungai nya peda ku bungai ba marik empang nya. Biasa kitai meda siti ne tu double main kerumung manduk manduk penganan nemu nganyam tikai nemu enda layak enda layak bisi numur tu prediction ok. Maybe nombor 2 ti nombor 3 lah. Nombor 2 ti nombor 3. Jaku mekuhka adat enggau main asal kitai Iban ba arus pemansang. Kitai bela nemu bala nembiak rebak baru diatu Serena memang nombor 1 lah. Aku nak aku rasa maybe Emily bisi enda nombor tu. Ti enda nombor nombor 2, nombor 3 Emily. Tapi enda pastilah. Tapi aku rasa Vanessa bisi nombor lah. Bala pemekit kumang deka mantaika pengelandik diri baka betabuh, ngayam tikai enggau main asal ti bukai. Program tu mega ulih narit ati temuai datai ngagai menua kitai. Tu tau nambah penatai pemisi ba menua kitai. Program pekit tu patut disukung bala mayuh. Ni nemu ila lusa sida YB deka nganjurka pekit bukai baka pekit keling, pekit ngajat enggau main asal ti bukai. Enti ukai kitai sapa agi, enti ukai diatu kemaya agi. Nya aja ari aku, terima kasih. Okay, manah Vanessa Lee. Next kitai bisi berapa igi berapa iko agi tu. Oh, bisi 4 iko agi. Okay, kitai meda Evelyn Evelyn Priscilla Mau. Oh, meda Mau kitai. Hmm, natural tu. Mana? Uh, bunyi burung ah. Meh tekas pia. Seram ninga bunyi burung tu. Tau diam. Hmm, telangkau mai. Nai ngena make up eh sekali tu. Oh, menyut, menyut anak. Mana suara Ngabai anak nya. Baka sida nigan. Mana patung? Eh, eh. Eh, mana ngau tu? Didi ke ngaga tanya datai anak anak Didi tu. Nya. Ambil tu wis. Eh, eh. Ambil lo. Aku ke benda tu. Akai. Ade, cau berimop tu. Ah. So, sorry tadi bisi brand higam berimop aku enggau iya lah. Nama manja iya. Ngachau, ngachau benung ku ngaga motor review. So, aku terpaksa reset balik Evelyn lah. Aku akan meda Evelyn balik. Okay, let's let's check it out. Check it out. Suara mana? Tubuh mana ni? Hmm. Pasang agak konten ba dapur. Okay. Mana ya? Semua utai latar belakang pun okey. Tempat pun relax aja. Buka ba langkau umai. Enda idup api. Dah nyumai ni tu. Dah nyumai. Bejawang bejawang. Kita ninga bejawang. Kamera nya nemu tersalah ambil nya putus. Hmm. Main adat asal keterubah tadi ke disadak kaku iya nya berdandi indah-indah. Berdandi indah-indah tu kena kitai berendang anak mit lebuh iya ngai rindang. Lalu, iya ke. Kedua iya nya berjawang. Berjawang tu kena orang bujang enggau dara betundi enggau pangan diri. Kena orang pendek berjawang. Ooh utai lama maya tu bako maya dia. Manah nepan nepan. Keterubah iya aku deka meri tabi sereta basa ngagai YB Datuk Ali Biju sereta bala penganjur enggau komiti pekit ke udah ngaga pekit Kumang Gawai 2021 nengah arus alam maya baka ke taun tu. Nya alai aku nedara Kumang Asi ke diberi nama Evelyn Priscilla Mau anak Thomas Inau, Icha Dara Ujan Batu Manuk Sabung Linggir Mali Lebu ke berumur 19 taun. Nesau kitai bala mayuh bala banyak, ari ulu ari ili enda ngira tuai tauka biak, semua kitai ke bisi ba selampur ba menua ditu. Aram meh semua sama-sama enggau aku terus nyimpan minat ngagai Video manah bisi unsur suspen mula tadi saya takut ninga suara chukup manah jaku manah. So maybe video nadai unsur ke nya lah yang bedau kala peda aku agi baka cliche sama sama agi ulih di predict kedai deh nama utai next what is next nya. Dikala buah ari langgu, dikala daun ari kayu, dikala basa ari penyiru, dikala bangsa ari jaku. Nya aja ari aku. Terima kasih. Hmm tu manah tu bisi seni video ditu bisi main nama ku kitai double double shadow. Nama aku empu. Nice. Thank you Mau. Very good. Next kita review agi video siapa agi neh. Okay, kita meda Forenik uh, apa ni nama tu tadi? For Foreigner eh Foli Folinarika. Pedih mai nyebut nama tu. Huh. Pakai dai wai. Juana anak siapa Juan? Oh si anak Juan eh. Oh, mai ku Juan kami sekarang. Juan Sibu. Okey, kita layan video ya. Hmm. Hari ujan ngambi daun jabang. Nama tuai daun jabang ambil nya. Ngelala nya ndok. Pucuk ai ambil nama atas ke nya. Okay, nyawa ai. Ada berselipar tu dah. Hmm, puh. Oh, nya daun sabun tu kita. Berunsur. Hujan hari tu. Ba langkau umai tu dah. Ngusuk daun jabang nya ya. Nya pun daun jabang kusuk. Bisi lampu kelita. Patut ari ujan padam ku kita nyengkah ba luar. Nya ngusuk da nyabang. Nya bodoh jabang kusuk. Manah suara nya tu. Huh nyabak anak eh. Nya, nya anak eh. Ni apai lah, apai tuai dek endo. Bai tusu lah. Iya ga kilat ari. Aya genyut tu mit mai tu. Tanchang ngena tali ja deh. Okay, nice one. Videografi menarik lah manah si pembahagian dia empu konsep iya Okay videografi tu baka orang profesional aja bisi kilat agi nya. Ikan baruh rebak Haji lelabi baruh titi Bisi kesan khas bunyi. Sarawak ngibun api pelanduk ngambi wi. Aku tu meh endu Polinai Biak ke mai Juana suara tu. Indu pandai dichunggai Agi jari biak miga Indu landik bejaku pandai bensera Nyadi penatai asal aku ari menua jelai nama Tampek Rita iya nya menua Sibu. Dindang ke disadaka ku tadi iya nya bejaweng enggau leka timang anak mit. Bejaweng. Bejaweng dikena sida kelia ngading senentang pengidup sida. Nyadi, leka timang anak mit dikena bala indai nimang anak mit maya sida enda rindang tauka nyabek. Bejalai betungkatka adat, tinduk bepanggal ke pengingat. Siti genteran jaku ti pemadu besai reti ngagai siku-siku mensia dalam bepelesarka saut tanya, besaup, ngemekuhka main asal sereta adat bansa kitai Iban dalam arus pemansang dunya. Main asal enggau adat bansa kitai Iban endang patut dikemeranka ngambika iya enda lenyau dalam arus pemansang dunya. Nya alai, kitai anang sanggu dalam ngetanka adat bansa kitai laban ke tanda bangsa ti nyulut iya nya bangsa ti kering dalam ngetanka sereta negika main asal adat kitai Iban. Kepenudi ari aku, anang enda ingat nyaga SOP ngambi iya ulih nyadi ke terabai kitai ngelaban virus nCoV 19. Nya aja ari aku. Terima kasih. Okay, good. Saiku nerima sagu ati aja. Video manah lah bisi unsur yang contemporary. So next is uh, apa lagi tu ni? Oh, nombor 2 last kitai. Ah, Christine. Anak Edwin. Iklan jap iklan. Iklan Edwin berundang. Okey, aram kitai meda. Maka ke ngelala aja aku tu ni. Okey. Nama ti ga endo. Oh, bala ba bala ba sekarang suba tu. Gemit sida tu peda tu suba. Indai iya gawa ba SMK Skim Skrang suba ingat ingat. Sama kampung. Okay aku kan support tu lah. Kan support Vanessa Lee enggau sapa nama tu Christine Christeline enggau meda meda bukai dulu bedau habis. Kedua dah bisi lah aku. Manah suara ba rumah ja dini rumah ida tu diatu neh. Meh seratuk ida neh pai ida. Landik sekula bagas kereja ngembuan basa ke menana nulung mensia enda ngira bansa. Kedua bali nama aku Christine Anak Edwin Brunei. 3. Tuai enggau aku ai gemit sida tu suba. Penatai asal aku ari Desa Antu. Enggau peluang tu aku deka meri besai terima kasih ngagai YB kitai, YB Datuk Ali Biju laban udah meri peluang ngagai aku enggau bepekit baka ke taun tu. Pia mega aku deka meri besai terima kasih ngagai semua ti udah nyukung aku, ngundi aku ari pun renggat nyentuk ke renggat ti ketiga Nya iya. Baru iya aku meda orang megai ai tuak tu. Mayuh-mayuh kumat. Nya ai ansah. Ai tu Nya dikumbai iya. aku ai jari alumpak panjuri wai gerai ensa. Kenyau ari biak aku enda kala ninga lagu gasak ba sengkayang. Dikumbai aku gelumbang bebuih ribut bebenih. Ninga nuan landik endang ngerimpih main berandau. Dikumbai aku ai batang bena. Ninga kita sigi teleba pandai bejurai pasal pemansang. Nya iya ai. Dikumbai aku ai tampun pujing. Ninga nuan mereti nyegi ke pengawa asal bansa kitai. Ooh nya ah. Penawar penyakit kubit. Nya iya. Haha. Main nembiak mit. Nya iya. Rusak panjai tanduk. Uh, kanan kanan. Kanan ke kanan. Oh. Aduh. Okey okey. Kita try sekali baru. Kiba kiba. Yeah. Betul. Jawang. Mana suara iya? Tau nyadi penyanyi. Ya. Tu penulis-penulis Iban kitai. Tu YouTube memainkan peranan penting. That's why aku cuba jadi YouTuber. So all the best to Christian. We will support you. Sama kampung, sama kampung. So next kita meda apa lagi dah. Saya kutuk video paling last lah. Ianya Eliana anak Ricky. Liana anak Ricky penatai ari menua Temuguji, Tuah Kenor. Uh, manah tu. Saup ngemekuh ke adat enggau main asal Iban dalam arus pemansang. Nyadi, Uh, adat re enggau tu. main asal Ni Iban gai kelita. endang dikembuan bepun ari sida Keling Unsur unsur yang enda kala peda Enggau aku. basa meh kitai megai ngerantai pun penatai kitai awak ke semampai badas enda punas. Beki Kumang ba media rama tu siti chara alai kitai ngemeratka adat nengah arus pemansang. Dikelala buah ari lagu, dikelala daun ari kayu, dikelala basa ari penyiru, dikelala bansa ari jaku, dikelala akal ari enggau. Peda kaki ngai ke tu semut. Ooh genuk ah. Re tu utai kena kala peda aku tu. Ngebau ke beras eh padi padi. Ka injin iya tu ka injin iya padi padi dah tu. Nya nyumai ngena apu tu iya oi rumah panjai meh nyumai nyumai reti penyaram. Reti penyaram. Hmm. Oh, manah suara iya. Nama manah suara iya tu belagu. Apu. Ngerenggap dulu ku ninga tu. Ooh iya aja nemu bup pantun ditu. Deserve iya deserve menang tu. Deserve menang enti aku tu nombor satu. Nadai siko ida nya nemu pantun tadi iya aja. Nya iya ga ooh sek ai tuak. Nama ga temiring tu. Enti aku tu nombor satu. Ba adat enggau leka main asal lah. Bukan vote iya lah. Bukan vote iya. Ngerenggap bulu ke ninga. Manah mai orang pantun. Suling ruding besi tubuh bunga aku ka nebas sanga dilah seri. Manah aku tu ooh anyut mat aku. Iya nadai meda kamera nadai gugup iya ngaga iya baka natural natural ko kitai haa paling kreatif lah this the best one I think she deserve to win lah. Maybe anu ulih ngaban Serena laban Serena mayuh penyukung. Nombor dua maybe maybe iya and maybe Emily enggau Vanessa akan berebut nombor tiga lah. Laban Vanessa mayuh supporter mega. Emily memang ari segi kecantikan tip top. Ngagai jerit bintang tedani nya meh menua. Okey meh. Nembak dulu. Huh, manuk. Manuk banda, baka banda. Kena biring banda. Manah konsep nya tu. Nya iya muai, muai tuak. Sound sound effect nya pun manah. Bukan unsur yang majestic ko orang. Oh, ending iya chukup manah enggau chara iya niup niup lampu nya tadi. So pembukaan iya mai lampu lalu nutup iya sepu iya chut. Ku rasa prediction aku nombor satu. Nadai orang bukai lah, nadai saingan, nadai surprise. Memang Serena nombor dua. Enti enda Vanessa, Elen, Elena tu tadi. Dan kenya mega enti enda nya Emily. Sida tiga tu begigit. Emily, Elena enggau Vanessa. Nama kebuah baka nya? Satu siti Emily pemajik iya, pemintar iya. Lalu iya ukai semina ulih mai pekit tu ba level kitai Sarawak maybe it represent kitai internationally ku orang. So aku meda iya iya akan success dalam beauty pageant bukai lah. So maybe ba Kumang, pekit Kumang tu maybe iya enda ulih nyadi Kumang tang maybe ulih nombor tiga. Selingkar Matahari tauka Lulong udah ok. So Vanessa maybe maybe akan nombor dua atau nombor tiga lah. Dan Elina predict aku maybe akan nombor dua lah. Kitai enda nemu lah entara sida tiga tu akan begigit undi ku kitai. Lalu iya ke bukai nya ari segi video biasa aja. Tapi aku really impress enggau Christine tadi Christine iya bisi unsur nyelai ari orang bukai siti iya bisi uhh mai ai tuak ba ai ansah iya aja. Main nya mit iya aja ga mai. Utai bukai nya sedang-sedang iya magang iya. Okay enda ngawa ulih cuba baru enti iya enda mujur kali tu tapi aku support iya support iya. So tu aja review ari aku walaupun mayuh utai ngachau maya aku review tadi sida Brand Higan nyabak lah indai iya datai mansa lah. So this is my first review. Thank you. Stay tune to my channel Apai Brand Higan. Bye.